Job lekhabu bung 12. Jobin Pathien thilthawtheina le varna thu a ṭan. Chun Job chun a dawn a, a hril ta a, Mihriem chau in na, varna chu inruolin thi ve el a tih ti hi ringhla um lo a na. Nisienlakhawm nangni ang bawkin hrietthiemna ka nei ve a, nangni nekin kan hnuoi bik nawh. Anih, hieng thilhai ang hi tuin am hre nawng an ta? Mi a venghai nuizatbur ang chu ka na. Mi Pathien kova ama le ama an dawn hlak ang chu, mi fel le mi indik nuizatbur ka ni ta hi. Mi inhawitirhai ta ding chun vangduoina chu hmusit um a na. Mi a kehai intawlthlu ṭep ta ding chun inzosa a nih. Inruhmanghai puon inhai chu a hung hlawtling a, Pathien suklungsentuhai chu an him bawk a. Chuonghai kuta chun Pathien chun tam takin a hung vur a. Amiruokchu tuhin ramsahai khawm chu indawn la, inchuktir an ti che, chungleng vatehai khawm chu indawn la, hril an ti che. Annawleh hnuoi kuoma chun thu hril la, inchuktir a ti che. Tuipuia ngahai khawm chun i kuomah hril lang an tih. Hienghai po poa hin Lalpa kut chun hi hi a thaw a nih ti a hre naw tu am um an ta? Ama kuta chun thil hring po po hringna chu a um a, mi chi tin, mi chi ring renghai thlarau le. Na hin thuhai chu a fie ngai naw am a nih? Dangin bu chu an tem ang el hin. Upaa chun varna a um a, kum tama hrietthiemna a um bawk a. Amaa chun varna le hratna a um a, ama chun hrietthiemna le remhrietna a nei. Ngai ta, a suksiet a, siem ṭhat thei ruol an ta naw a. Mihriem chu a khar khip a, an hawngna a um thei naw a. Ngai ta, tuihai chu a chel ngir a, an kang ta a, a hung tir nawk thung a, hnuoi chu an inkhum a. Amaa chun hratna le varna famkim chu a um a, hlema um le hlemtu chu ama ta bawk a nih. Relbawltuhai chu a ṭhuoi hmangin a suksiet a, roreltuhai chu invet ruolah a siem ta a. Lalhai khupna chu a sut a, an kawnghai chu kawngchuonin a khit pek a, thiempuhai chu ṭhuoi hmangin a suksiet a, mi hrathai chu a nam thluk bawk a. Mi ringum ṭawnghai chu a sawn hmang a, upahai hrietthiemna chu a lak hmang bawk a. Lal nauhai chunga chun hmusit umna chu a buk a, mi hrat kawngchuon chu a sut pek bawk a. Inthima inthawkin thil inthuk takhai chu a hmu suok a, thina varum chu varah a hung lak suok ta a. Hnamhai chu a hung sukpung a, anni a suklien a, anni a ṭhuoi hmang hlak. Hnuoia mipuihai lalhai lungril chu a lak hmang a, thlaler hmun lampui um nawna hmuna chun an vaktir hlak. Inthima chun var ṭhang lovin an inmai a, mi zu rui ang ela pem dingin anni a siem hlak. Job lekhabu bung 13. Jobin a thiemna thu a hril. Ngai ta, hi po po hi ka mit chun a hmu a nih. Ka na chun a hriet a, a ngaina khawm ka hriet tah. In hriet ang ang chu kei khawmin ka hriet a, nangni nekin kan hnuoi bik nawh. Amiruokchu iengkimthawthei kuoma chun thu hril ka nuom a, Pathien le ngaituo hmun khat chu ka nuom a nih. Khel thua khel hriltuhai chau in ni hi, damdawi thiem mi ṭangkaina um lohai vawng in nih. Aw, in rengin to ṭawk ṭawk lem unla, chu in varna ni lem a tih. Ka ngaituona hi hre unla, ka hmurhaiin a hninahai chu ngai ta u. Pathien ta ding chun fel lo taka thu hrilin, ama ta ding chun hmusit um takin in ṭawng ding maw? Ama hi in inza naw ding am a nih? Pathien chu in kal ding maw? A zawng suok el cheu chu a ṭha am a nih? Annawleh miin midang a hlem angin ama chu in hlem el ding maw? Ama chun mathei lovin kawk a ti cheu a, mihai chu inruka in ditsak bik chun. A ṭhat famkimna chun a sukṭi cheuin, a ṭitumna chu in chunga a tla naw ding am a nih? In thu hril hriet zing dinghai hlak chu vut thuvarhai an na. In inhumhimna hlak chu pilpawk inhumhimna a nih. To tak unla, makhatin min umtir ro. Thu ka hril theina dingin ieng po khawm ka chungah tlung el raw se. Iengkhawm tlung sien, ka tisa chu ka hahaia seiin, ka hringna chu ka kutah ka sie el diem a nih. Ama chun mi sukhlum sien khawm, ama chu la beisei rawp ka ta, ka lampuihai chu ama hmaa khawm ṭan tlat ka tih. Hi hi ka sandamna chu nîng a tih. Pathien ngaisak naw mi chu a hmaa hin a hung awm si naw a. Ngun takin ka thuhrilhai hi ngai unla, ka hrilfiena hi in nahaia chun lût raw se. Tuhin ngai ta u, ka chungthua thu ka siem fel ta a, thiem changin um ngei ka tih. Tuin am hi hi mi sel thei an ta? Tuhin to ṭawk ka ta, ka thlarau kan thla ding a ni si a. Thil pahni chau ka chungah thaw naw la, chuongchun i hmaa inthawkin inbihmang naw ning. Keimaa inthawkin i kut chu hla taka la hmang naw la, i ṭiumna chun mi suklau ta naw raw se. Chun mi hung ko la, hung dawn ka ta, annawleh thu min hriltir la, nangin mi hung dawn rawh. Ka suolnahai le ka khawlonahai chu iengzat am an na? Ka suolna le ka bawsietna chu min hriettir rawh. Iengdinga nangin i hmai i thupa i hmêlma anga i mi ngai am? Hna inhning hi i thlam el ding maw? Bupawl bul ṭawl chu i hnawt i hnawt ding maw? Nang chun ka chunga thil khatakhai chu i ziek a, ka tleirawl lai khawlonahai ro chu hlu dingin i mi siem a, ka kehai chu kawl in buntir a, ka lampuihai chu in chik vawng a, ka kepha vela po poa chun ramri i siem khum bawk a. Thil hmawn bohmang el hlak ang ni lang khawm, silfen hang thimin a fak siet ang chu.